Incomplete vaccination left square bracket, immunization right square bracket. Shigeki Akita, Mochiki, from author. New Japanese Healing Art Therapy as a Healing Art, Akita Expression of Tomorrow, 1936, published May 15. Quoted from. In addition to the original, Hando was as easy as possible by Google Translate. I suppose the result is quite unclear. Please grab the point. Visit the original text that glimpse. Knowing that all infections understand the principles of the smallpox. 1 paper. Incomplete immunization vaccination. Currently, when you explore the cause of the disease, any disease, but most of them, the result is a kind of reservoir of seawater. Left square bracket, left square bracket, left square bracket, pus like seawater soluble. Then, this is around the neck, and medulla oblongata, recess or shoulder, our naive to, if the reservoir results in a cold, nervous exhaustion, brain diseases, eye diseases, ant diseases and other causes. In the chest, causing respiratory disease, other gastrointestinal, liver, kidneys, gallbladder, tube, brain disease, neuralgia, etc. Rheumachi, indeed, cause any disease. Medicine, the poison of the sea, but to be diagnosed with congenital syphilis, which is totally wrong. We the study, this really is the cause of surprising coming from. It is born from man, who by some discrimination, but possess some kind of congenital toxins, and to birth. That is it, measles, whooping cough, children's dysentery, smallpox and the like. However, measles and pertussis toxin, such as immunization vaccination in order not confirmed, depending on disease outbreaks, is a natural toxin that is excreted, respectively. Vaccineer wrote this article seems to be no other than vaccination. But only smallpox by vaccination, to ensure the elimination of toxins is stopped. That being a stop, it was not excluded, must be fully recognized. Repressed state in the body cannot be excluded, that the body. This is still on the medicine, which cannot be found. Medicine until today, by vaccination, does not occur from smallpox, but that is safe and that could be immunoprecipitated by this, where large errors are concealed. Lurking. This smallpox toxin is not eliminated by vaccination was, in fact, the vaccination is up to the occurrence of the disease was stopped. Stopping disease outbreaks, the disappearance of the toxin is not. Simply, the fate of smallpox toxin stop the action of stopping the action which is excluded from exclusion. In any direction, to remain in the body with any state, and this is less active, there is that, while the body affected. This medicine does not know, or is not even to know. By vaccination, can halt the disease that they were, in fact, it lost the power of a disease that the lost power, the momentum of eliminating toxins, it was frustrated by is the change in the toxin in the southwest. So to speak, was a positive or negative from. Then, proactively, to flow into every aspect of the body, we choose an even weaker section is a result of the reservoir. This result is pus, and be of any pathogenic. Will proceed with TB go here, and also become a cancer. Today, but said progress in medicine, patients are increasing, and alarming increase of children's weak, adversely affect the people's physique, will be understood by the scientific principle. This phenomenon is quite mysterious. This was either negative, it is primarily due to a leak of smallpox toxin. Toxins repressed latent state in the body. Thus, depending on the vaccination, smallpox has been prevented from occurring. A first tool, the dreaded, and introvert eliminate any toxins or negative, without a second tool, made a significant is not. Just permelushemia has not been resolved. It is essential to eliminate toxins. Decomposed body was temporarily suppressed. Thus, once it discovered that this second tool, the first thing that vaccination is not worth the benefits of salvation as a human. However, vaccination is only a temporary suppression method. Therefore, by vaccination prevented smallpox by a given patient's disease would result in 100, that is a terrible thing to Mikado.
to be happy, however. Our treatment Akata expression is the elimination of toxins, or negative. This is the second tool, which can get completely carried out. Akata expression at the time therapy is a method of allowance. Therefore, the first time, the merits of vaccination from being an exercise, you get a healthy ideal. Since implementing vaccination, and at the West, is a dramatic increase in tuberculosis case reported. Even in our country, and the proliferation of pulmonary recently short-sightedness is mainly due to this. In particular, many elementary schools, or to enroll, by using the brain, the shadow of smallpox is possible. The results of the reservoir near the medulla oblongata result, malnutrition embedged circumflex accent she hinder the flow of the optic nerve to the brain to send blood from that vision is weak. Over left square bracket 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 over. In addition to the original hand O, was as easy as possible by Google Translate. Because results cannot read English, you need a glimpse of your own original translation. Furthermore, O, vaccination has eradicated all over the world have recognized medically as a victory. In fact, a recent statistical survey to spread naturally and spontaneously converged reveals that it is only cause vaccination to eradicate smallpox did not. So is that other infections. At this point, Shigeki Akata, Makachi, he knew that too. But in fact, vaccination was carried out in the world. Effects of vaccination are suppressing internal toxins and that various other diseases produce theory would be that research. 手刀による免疫の不完全、岡田も吉、もちき、ちょより。明日の医術、新日本医術としての岡田式療法、昭和111936、年5月15日発行より引用。原文に手を加え、できるだけ Google 翻訳しやすいようにした。結果はかなり不鮮明だと思うが、要点を掴んでほしい。より深く知りたいことは原文をどうぞ。天然痘の原理がわかるとあらゆる感染症がわかるという。その1論文。手刀による免疫の不完全。現在、あらゆる病気疾患の原因を探求するとき、その単度が一種の湖の流血である。湖水溶状の海。そうすると、これが頸部の周囲、及び延髄、または肩王部、腱王部に流血すれば、風邪、神経衰弱、脳疾患、眼病、耳鼻咽喉病等の原因となる。胸部においては、呼吸疲労を起こし、その他、胃腸、肝臓、腎臓、胆のう、中風脳疾患、神経痛、リウマチ等、実に、あらゆる疾患の原因となる。医学は、この海の毒を、先天性梅毒と診断するのであるが、これは全く誤りである。我らの研究では、これは実に、意外な原因から来ているのである。それは、人間は生まれてから、人により多少の差別はあるが、先天的にある種の毒素を保有して、出生するのである。それがすなわち、8日、100日暦、エヒリ、天然痘等である。しかし、8日や100日暦の毒素は、手刀のごとき確定免疫法はないために、病気発生によって、各々その毒素を自然排泄されるのである。この論文を書いた時代は手刀以外のワクチンはなかったようだ。だが、唯一天然痘のみは、手刀によって、毒素の排泄を確実に、停止される。すなわち停止されるのであって、排除されたのでないことを、十分認識しなければならない。体内に抑圧された状態、体外に排除されないでいること。このことは未だ医学上、発見されていないことである。今日までの医学は、手刀によって、天然痘が発生しないから、これによって免疫されたと安心しているのであるが、ここに大誤謬が複大する。潜んでいる。この天然痘毒素は、手刀によって解消したのではなく、実は、手刀によって、病気の発生を停止されたまでである。病気発生の停止は、毒素の消滅ではない。単に、排除作用の停止であるから、排除作用を停止させられた天然痘毒素の行方は、いかなる方面に、いかなる状態をもって体内に残存し、また、これがいかに活動し、身体に影響しつつあるかということである。医学はこれを知らず、また、知ろうともしないのである。手刀によって、発病を停止させられたということは、実は、発病の力を失ったことであって、発病の力を失ったということは、毒素排除の勢いが、挫折したということで、軟性の毒素に変化したのである。いわば、陽性から陰性化したのである。そうして、先行的に、体内の各方面に流動し、偶弱タイプを選んでは、流血するのである。この脳血が、あらゆる病原なのであって、包んで結核となり、なお包んで、眼種ともなるのである。今日、医学が包んだと言いながら、病患者がますます増加し、また、自動弱体児の驚くべき増加、国民の体格の低下等は、学理によちっても理解されるだろう。この不可思議な現象は全く、この陰性化した天然痘毒素の跳躍が主な原因であることである。抑圧された毒素は体内に潜伏している状態。
故に首藤によって天然痘発生を防止したことは第一工作であって、その恐るべき内向して陰性化した毒素を全く壊滅する第二工作がなければ意義をなさないのである。落ち込めただけでは解決していない。一時的に体内に抑圧された毒素を分解排除することが必須である。したがって、この第二工作が発見された暁、初めて首藤というものが人類救済の恩恵者としての価値があるわけである。しかし、首藤は一時的抑圧方法でしかない。故に、首藤によって天然痘を防止したことによって、100の良感を与えられた結果になるのであって、直に恐るべきことなのである。しかしながら喜んでもらいたい。我岡田式治療は、この第二工作である陰性化毒素の解消を完全に遂行で消えるのである。当時の岡田式療法は一種の手当て法である。故に、これによって初めて、首藤の進化は発揮されるのであるから、理想的健康たり得るのである。首藤実施以来、西洋においては、肺結核の激動をきたしたそうである。我が国にあっても、近代肺結核と近眼の激動は、主にこれが原因である。特に、小学生に多いのは、入学するや、頭脳の使用によって、天然痘の影可能が、円髄付近に流血の結果、血液の脳への総流を妨げられ、視神経が栄養不足をきたし、視力薄弱となるからである。以上。原文に手を加え、できるだけ Google 翻訳しやすいようにした。結果は英文が読めないので、より深く知りたいことは原文を自分で翻訳が必要。なお、首藤撲滅は医学上の勝利として世界中が認めているが、実は最近の統計調査で自然に感染拡大して、自然に収束したという結果が出ているという。首藤が天然痘撲滅の唯一の原因ではなかった他の感染症も同じだという。この時点で岡田茂吉氏もそのことは知らなかった。しかし、事実上、首藤は世界的に行われた。その首藤の影響は内部毒素を抑圧することであり、その他の種の疾患を生み出すという論は研究すべきであろう。